Bora da, bawb, da chi'n iawn? Da iawn. Reit, llaw fyny de, pwy sy'n hoffi gwrando ar stori? Eitha dipyn o'n chi. Wel, bora yma, da ni'n mynd i ddownsio I gan darllan. Achos, fel mae'r gan yn dweud, mae darllan yn hwyl dydy. Cyn I ni ddechrau, awn ni dros symudiadau'r gitgan, iawn? Reit, yn gyntaf de, mae eisiau rhoi un fraich o'n blaena ni fel un, a'r llall ar y top. Reit, pawb yn neud hynna fi? Da iawn. Yn gyntaf, da ni'n mynd I gamu i'r ochr, a codi'r fraich I fyny, wedyn I lawr. Cam arall wedyn, ond tro yma, mae'r fraich yn mynd yr holl ffordd rownd ac yn glanio ar y gwylod, iawn? Hynna eto, i'r ochr, a reit rownd. Da iawn, wedyn yr un beth yn ôl, i'r ochr, a reit rownd. Wedyn, da ni'n mynd I siglo'n breichiau yn ôl ac ymlaen fel hyn. Wedyn codi nhw fyny, a wedyn troi'r dilo rownd a rownd fel yma. Da iawn chi. Wedyn, yr un peth ar dechrau, felly y dilo nôl fel hyn, i'r ochr, a rownd, i'r ochr, a rownd. Wedyn, da ni'n mynd I wneud sgwar bach, neu rhyw fath o ffenast I edrych drwyddo, fel hyn. Iawn? A wedyn, da ni'n mynd I godi'n dilo I fyny, cyn gorffan trwy bwyntio ymlaen, a throi reit rownd mewn cylch mawr yn ôl. Da iawn, bawb. Reit. Nawr ni hynna I gyd eto wan, a na I gannu'r gitgan, iawn? Felly, mae'n mynd fel hyn. 1, 2, 3. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, Cei sports dim ots ble y darllen I di. Mor hawdd o hynna. Mae mor hawdd de, dwi'n meddwl sa'n ni'n gallu hyd yn oed darllen llyfr wrth wneud y symudiadau yna. Ond beidiwch â phoeni, da ni ddim yn mynd I wneud hynna. Felly, ar eich traed bawb, 1, 2, 3, ffwr â ni, amser deffro, dewch I ddawnsio. Felly, yn barod I fynd. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, Cei sports dim ots ble y darllen I di. Da iawn chi. Straeon doniol sy'n gwneud I ni chwerthin, straeon arswyd sy'n gwneud I ni ddychryn, straeon detective sy'n gwneud I ni bentoni, straeon hapus sy'n gwneud I ni wely. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, Cei sports dim ots ble y darllen I di. Straeon antur neu darllen sydd rhaid, hanes y gofod neu'r deinosoriaid. Straeon gwych sy'n llawn lledrith a llawn hyd, straeon am fod ladron a'n threso'r drud. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, Cei sports dim ots ble y darllen I di. Da iawn chi bawb. Wel, da chi'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod ni gyd yn heiddi ymlacio ar ôl hynna. Ella, bod ni gyd ddarllen stori fech. Dewch yn ôl I ddownsio fori, I ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta-ta bawb!